Sech plakeg virun e Grupp vu Leit stellen, dat géif sech wuel net jiddwereen trauen. Mee genau dat mécht de Marc. Als Nüsmodell poséiert heen viru verschiddene Konschtklassen uechter d'Land. Hee war bei eis am Lycée a mär ware bis laanscht luussen. D'Faarwe si prett, de Modell huet seng Pose fonnt an den Timer ass gesat. Da kann et och scho lass goe mat zeechnen. Wéi all Joer steet d'Aktmolerei op der Ë-Sektioun um Programm. Mär sinn am Zeechecours vum Här Christian Schaack, deen eis dat Ganz erkläert. Dat ass e bëssen Traditioun. Déi Technik wäert och ni ausstierwen, well et, wéi gesot, dat eigentlech dat Schwéierst ass nieft dem Portrait. Firwat soll een dann jonke Studenten, déi an Richtung Konscht ginn, elo dat Schwéierst viraushalen, ewechhuelen, net, net hinnen deen Défi ginn? An dann, mir si Mënschen alleguerten, ass et dann net eigentlech normal, datt mer, wa mer schonn léieren zeechnen, datt mer nieft der Natur virun allem awer och de Mënsch an de mënschleche Kierper solle kënnen zeechnen? Dës Méiglechkeet bitt hinnen eigentlech dat Schwéierst ze zeechnen, nieft dem Portrait, dat ass den Nu. An den Nu ass ganz komplizéiert wéint deene ville Proportiounswiesselen, datt e Fouss am richtege Verhältnis ass zu engem Aarm, zu engem Kapp, zu engem Uewerkierper a sou virun. Dat bréngt eigentlech, dat ass de gréisste Schwieregkeetsgrad, dat bréngt hinnen d'Méiglechkeet, datt se eigentlech duerno alles zeechne kënnen. Den Haaptacteur bleift awer natierlech de Modell. Mat verschiddene Posen dingt dem Marc säi Kierper als Virlag fir d'Konschtschüler. Sou huet de geléierte Kach kee Problem sech ouni Kleeder virun eng Klass ze stellen. Ech hunn eng Frëndin wat och an enger Zeecheklass war, huet gesot, oh wëlls de net eng Kéier vläicht probéieren posen ze goen an d'Klass an esou. Hunn ech gesot, jo wisou net. An du sinn ech eng Kéier gaangen an et huet gutt geklappt esou. Ah déi éischt Kéier war e bësse komesch esou, war ech och e bëssen opgereegt, mee ech hu mech probéiert ze konzentréieren an ze fokusséieren an dann ass dat awer gaangen. Esou wat am Ufank schwiereg ass, fir e bëssen esou ganz liicht Beweegung ze maachen, fir dann d'Pose gutt halen ze kënnen. An ech fannen d'Ootmung spillt eng grouss Roll. Voilà, déi Saache benotzen ech am Fong fir d'Pose, fir laang Posen ze halen an dat ass schwiereg e bësse esou. Ech kucke lo net mega op Suen esou, ech maachen et einfach och fir eng Experienz ze hunn, wann een eng Kéier d'Méiglechkeet huet dat ze maachen an traut een sech, da kéint een dat eng Kéier maachen esou fir säi Selbstbewosstsein och esou. Also ech mengen et huet ee keen, et huet ee kee Scham méi, et huet een alles ofgeluecht vun Ego an esou, wann een, wann een dat eng Kéier gemaat huet esou, dann weess een, datt een einfach just esou eng Hülle ass. No éischter Nervositéit hunn d'Schüler och hire Spaass un deem méi spezielle Cours fonnt. Also ech fannen dat awer zimlech interessant, well een dat sou am Alldag awer ni géing maachen, e plakeg ze molen. Dofir fannen ech dat awer mega cool. Ech hu mer et am Fong schonn erwaart, well der halt all Joer Nue gemoolt ginn an du war ech esou, jo, et ass halt normal, dass all Première dat iergendwann eng Kéier muss maachen. Och natierlech mat puer Schwieregkeeten. D'Kierperform präzis hinzekréien ass, also fannen ech ass scho schwéier mat deenen, mat de Wölbungen, wou een da muss kucken, mat der Haut an esou weider an och d'Textur fannen ech ass schwéier ze maachen. Dass d'Proportiounen iergendwéi normal ausgesinn, dass et no engem Mënsch ausgesäit an net, dass et no iergendeppes aneres ass. Am Ufank war et wierklech schwéier déi éischt puer Biller ze molen, mee mat der Zäit awer gëtt ëmmer besser sou. Sou gesäit een, dass et guer net sou einfach ass de Mënsch selwer op Pabeier ze bréngen. Wéi de Marc seet, léieren net nëmmen d'Schüler eppes bäi, mee och fir heen ass et all Kéiers erëm eng flott Erfarung.